Ngeri, ngeri. Bagus bunda, bagus bunda. Mampus lu. Bagus bunda, bagus. Kenapa sih bos? Tolong, biji gua sakit. Aduh, kejepit. Aduh. Bunda. Aman, aman deh, aman. Iya bunda, terima kasih ya. Bos, bos, aman bos, bijinya bos, aman. Aman, pala lu benyan. Kurang ajar lu, bantuin gua, tolongin turunin gua, tolong. Gak guna lu, iya bos. Bunda, bunda aku ikutin ya, iya. Tolongin gua, ya. Bunda, aman deh. Bunda, aku keluar dari pagar ini, ya, hati-hati di jalan. Ya aman. Terima kasih bunda. Ya, alhamdulillah aman ya.